Pura Subak Batan Nyuh sané wénten ring Désa Kubutambahan, Buléléng, ngamargiang karya ngenteg linggih miwah piodalan agung. Pura sané kaempon antuk krama subak wiadin teruna pesarén puniki jagi ngamargiang pucak karya ring rahina Anggara Kasih Prang Bakat. Pawangunan pura puniki kamargiang antuk gotong royong saha sida puput ring bulan Juli sané sampun lintang. Undagan pamargin upacara sampun kapidabdabin angga prawataka, saha karemba olih samian krama irika. Pamargin upacara kadulurin antuk upacara taur balik sumpah, melasti, ngajum Ida Betara miwah mapapada agung, sané pinaka cihna bakti majeng Ida Sesuunan ring Pura Subak Batan Nyuh. Pura puniki kaempon antuk langkungan ring 900 krama, saha piodalan agung ring galahé mangkin wantah sané kapertama. Santukan sadurungnyané wantah marupa piodalan madya kémanten. Kelian Subak Nyoman Kanca nlatarang, pura puniki kawiaktianipun wantah sampun wénten saking riin, pingit kawéntenané, saha wau prasida kabecikang. Mapaiketan ring patra wiadin ukiranipun kabanggiang mangda nénten ical ceciren ukiran kunaipun. Pidabdab pamargin upacara kamargiang sampun saking sué. Tetujon saking pamargin upacara puniki wantah ngentegang linggih Ida Betara sané jagi kalinggiang saha kasungsung olih krama. Parindikan sané pateh taler kabaosang kelian Banjar Adat Tegal, Désa Kubutambahan. Manutnyané, Pura Subak Désa puniki wantah pinaka Pura Subak pinih ageng ring Désa Kubutambahan. Ipun taler mapangapti mangda majalaran antuk piodalan puniki, krama subak sida kicén karahayuan saha kasukertan jagat. Ini ada tujuan dari krama ini bisa menyelesaikan dan meminta mohon doa restu kepada beliau supaya krama kami ini juga bisa leluasan dalam mencari nafkah dan bisa mendapatkan rezeki. Artinya ini subak desa, Pak, ya? Ya, subak desa. Nah, sejauh ini, Pak, perhatian desa terhadap subak di sini gimana, Pak? Ya, diperhatikan, namun tetap perhatiannya itu dalam sistem pembiayaan itu masih sampai hingga sekarang itu belum. Nah, namun dia ada istilahnya huni, namun itu dia huni itu baru air. Krama Subak Teruna Pesarén yang ada di Parhyangan Pura Batan Nyuh, Désa Pakraman Kubutambahan, Kecamatan Kubutambahan, Jagat Buléléng, itu sangat luar biasa. Sami sampun nglaksanayang yasa kerti, sapunapi pamargi upacara-upacara puniki margi antar labda karya sida karya sida sidaning don, maka tetujon sapunapi panjak Ida sané wénten ring Désa Pakraman Kubutambahan rauh ring panjak Ida sané ngrereh amerta ring dura désa prasida ngamolihang sarya merta karahayuan karahajengan. Sasampun puput pamargin pucak karya, parikrama kalanturang antuk upacara pangajar, panyenuk, makebat daun, saha bakti panglebar ring wewidangan pura. Komang Yuda.